Daj Boże, dobry dzień. Daj Boże zdrowia i wam. To zanim przejdziemy właśnie na twórczość poetycką pana, to chciałabym zapytać, jaka jest pana historia rodzinna? Skąd pan pochodzi, urodził się, co działo się jeszcze wcześniej właśnie, jaka była historia rodziców od samych początków? Zacząć by chyba tak, że wymyślili mnie w górach, ale nie zdążyłem się urodzić w górach, w ukochanych górach. Tam, gdzie mnie wymyślili, to była miejscowość po polsku Binczarowa, a po łąkowsku piękniej Biłcarewa. Nie będę opowiadał o tym, skąd taka nazwa, ale legenda o Biłej Carewnej tylko powiem. W dokumentach jej najstarsza z łąkowskich wsi na Sądecczyźnie. I urodziłem się w miesiąc po przybyciu na ziemię wygnania, na ziemię zachodnie Polski. Zamieszkaliśmy w takim wielkim pałacu. Dla nas ten pałac, kiedy wyszło się z wiejskiej chaty, taki był nie swój, obcy, jeszcze bardziej. I ziemia obca, i ten pałac obcy. I bez okien był. Jak wszędzie, gdzie przychodziliśmy, wszystko było zrujnowane. Mamusia, tato układał z cegieł taki piecyk, ale piecyk, blachę na to położyli i tak na podwórku gotowała, jeśli było co gotować, z czego gotować. Nie było jeszcze naszych cerkwi, bo to, że co przyjechaliśmy. Także tak się ułożyło, że chrzcili mnie w kościele rzymskokatolickim. Nasi twardzi Rusnacy, Rusini, Łemkowie doszli do przekonania, że lepiej mnie chrzcić w kościele, niż żebym zostawał pogonity. Także później, jak miałem 50 lat, na 50 okrągłą, poszedłem do tej miejscowości, gdzie mnie chrzcili. Czy jestem w księgach metrykalnych. Proboszcz, no oczywiście trzeba było poczekać, żeby się dostać, ale kiedy szedłem, był taki zaskoczony, szukał i znalazł. Pisało rodzice fizyczni i rodzice chrzestni, oboje, i ci prawosławni, i ci prawosławni. Tam, a ten chrzczony już nie było napisane, jakiej religii, to znaczy, że byłem rzymskim katolikiem. Jak, żeby dokończyć temat, jak przed ślubem, to już dorosły, 32-letni, udzielono mi sakramentu bierzmowania. Tak późno, bo u nas sakrament bierzmowania jest udzielany razem z sakramentem chrztu. Razem właśnie z państwa rodziną byli także inni Łemkowie? W sensie rodzice trafili na czużynę, można to tak nazwać po łemkowsku, zupełnie odizolowani, czy razem jeszcze z kilkoma innymi Łemkami, z tym, że oni mogli mieszkać choćby obok siebie w sąsiedztwie? Czy wiadomo coś od nas? Z założenia Łemków rozsiedlono tak, żeby nie byli w grupach. Już z założenia. I myśmy, choć trafiliśmy kilka rodzin do jednej miejscowości, to było chyba 5-6 rodzin, ale miejscowość była taka, że rozchodziła się na 3 strony.
I nas umieszczono właśnie. Rozdzielono i w ramach tej miejscowości również nas rozdzielono. Z tego pałacu za 2 tygodnie nas przeniesiono do domu. Też nie było okien, drzwi, dach przeciekał. No była zupełna ruina. Myśmy przyszli po 2 latach, po pierwszych osiedleniach. To te domy najlepsze to pozabierali inni, ci, którzy przybyli ze wschodu, jak to mówiono, z Zabuga, repatrianci z Zabuga. No. Tato jak remontował, starał się jakoś żeby przynajmniej z desek, z kawałków, żeby zrobić bądź jakie drzwi. I przychodzi sąsiad, bo kilka dni minęło, no już się człowiek z człowiekiem może trochę zaprzyjaźni. Sąsiad, u mnie są takie drzwi, takie luźne, może będą pasowały. Przyniósł, sadzili na zawiasach, pasowały jak stąd. Taka sytuacja była. Ale miejscowi natomiast Polacy, jak Państwa przyjęli? Jakie są wspomnienia generalnie właśnie? W początku było bardzo ciężko. Bardzo ciężko było, bo ci, którzy nas rozsiedlali, miejscowe władze mówiły, że przyjeżdżają Ukraińcy, upowcy. Tak by przyjdzie. Tak. Z siekierą pod zegówkiem śpią i tak dalej. Było bardzo ciężko z początku. Ale z czasem, kiedy poznali, że podobniśmy do ludzi, Tak. to mnie Rzeczywistość kochamy, Jezu. lubimy. Także było coraz lepiej później. Ale musiało trochę czasu upłynąć. Tak. Więc Pan jest przede wszystkim poetą, ale także wiem, że wstąpił do prawosławnego seminarium duchownego w Warszawie, że jest Pan psalmistą, że jest dyrygentem chóru cerkiewnego przy cerkwi prawosławnej w Krynicy, tutaj blisko. Jak to wszystko się stało właśnie w Pana życiu? Co było wcześniej, co potem? W jaki sposób też Pana doświadczenie życiowe wpłynęło na takie decyzje, żeby właśnie taka była ścieżka duchowno-artystyczna de facto? Wstąpiłem najpierw po ukończeniu szkoły podstawowej do technikum budowlanego we Wrocławiu. Dlatego, że tato myślał nowy dom budować, bo mieszkaliśmy w Ruderze. Ale tam mi się byłoby wszystko w porządku, ale miałem zapisane psalmy od mamusi. Wysłała mnie do świata z psalmami i jak ci będzie ciężko, to czytaj, a to ci pomoże. I znaleziono te psalmy przy mnie. Szukano takich jakichś golizn, jak to uczniowie lubią mieć, a ja nie miałem tego, jakichś pronosów, tylko te modlitwy. I jak się dowiedzieli nauczyciele, uczniowie, koledzy, że ja jestem Rusek, bo nie rozumieli, co to OMK. Bo chyba nie będę wszystko opowiadał. W każdym razie nie było łatwo. I Wcześniej, przepraszam, sam oni zdecydowałem. nie wiedzieli. Wcześniej oni nie wiedzieli. Nie wiedzieli. Nie wiedzieli. No, nie było takiej potrzeby ani się opisować, ale w każdym razie sam zadecydowałem. W cerkwi znalazłem cerkiew we Wrocławiu. Długo nie mogłem znaleźć, ale znalazłem, wiedziałem, że jest gdzieś. I znalazłem i chodziłem tak ciszkiem, ukradkiem i poszedłem do
niby do spowiedzi zapytać, jak do seminarium można trafić. Nie pytając rodziców, zdecydowałem się tak. Także rodzice byli bardzo zaskoczeni, ale właściwie zadowoleni. Cieszyli się z takiego wyboru i trafiłem do Prawosławnego Seminarium Duchownego. Pamiętajmy, że to było w 1962 roku. To jeszcze nie był łatwy czas. Tak. A pan już wówczas pisał wiersze? Zaczynałem kilka razy pisać. W seminarium również zacząłem pisać, ale tak klasycznie, rymując. Ale zarzuciłem to po jakimś czasie, aż później jak skończyłem seminarium, to zacząłem pisać tak, jak piszę, tak jak moje wiersze wyglądają teraz. Później jak skończyłem seminarium, to kilka lat jeszcze mieszkałem tam na Dolnym Śląsku, gdzie nas wysiedlono, a później wróciliśmy do gór. Udało się, choć mnie do swojej miejscowości, a wróciliśmy do gór i mnie przywołano właśnie na dyrygenta chóru cerkiewnego i psalmistę do Sanoka. I tam byłem 5 lat. Wtedy później ten proboszcz Sanocki, on został biskupem, a później arcybiskupem naszym prawosławnym. Wcześniej, na jego wcześniejszej parafii, to był rok 1965, w Wielkim Tygodniu, na Wielkanoc, właśnie do jego parafii. Mnie jeszcze z seminarium mnie przywołał, żebym pomógł śpiewać. Odśpiewać to wszystko, tak, że policzyć od 65 to jest. Na następny rok będzie 60 lat, jak można to nazwać zawodowo. Ja się tym trudnię. A rozumiem, że zawsze właśnie też doceniano specyficzny śpiew, jaki pan właśnie potrafi praktycznie wydobywać siebie, bo to jest bardzo, bardzo piękny śpiew, szczególny głos, tembr. To już dostrzegano, więc u pana także takie zdolności. Jak czysta miłego córka nam porodziła, oby duszy do jasliczok jego tam położyła. Że dzieciatko małe pacholatko nem się cieszyła, tak mu śpiewała. Co prawda, śpiewać lubiłem od dzieciństwa i w seminarium, jak przyszedłem do seminarium, pamiętam, to starsi koledzy ciągali mnie od sali do sali, chodź zaśpiew. Więc miałem bardzo dużą skalę, bardzo wysoko potrafiłem śpiewać. I głosa też. No tak. No, takiego do imitacji nie przyszedłem, to jeszcze nie, ale A pan czuje, że w tym pana głosie i w tym sposobie śpiewania zawarty jest duch łemkowski? Czy był jakiś wzór, jakiś inny też śpiewak? Oby moja mamusia przecudownie śpiewała, przecudownie. Ojciec też, a ojciec takie miał taką zbójnicką klatkę. Czyli z domu. Tak, a mamusia taka była religijna, taka ciągle śpiewała, czy przy pracy, czy było ciężko, śpiewała, myciła.
tak się ułożyło, że nie byłem ani dnia w muzycznej szkole. Nie uczyłem się muzyki. I seminarium był dosyć dobrze postawiony śpiew. Także to poznałem nuty, właśnie chór był dobry, nauczyciela mieliśmy dobrego. Także troszkę, ale później jak już przyszedłem tu że musiałem prowadzić chóry, a trzeba było partytury rozgryźć, bo owszem, ja stawiam na muzykę tą naszą, rodzimą, ludową, ale w chórach śpiewaliśmy również kompozytorów wszystkich znanych, cerkiewnych. Rozgryźć partyturę, nie będąc w szkole muzycznej. Ja rozczytywałem nuty na flecie prostym. No, Ciekawe bardzo. ale to było bardzo dużo pracy. Tak, żeby rozgryźć jeden utwór, to trzeba było siedzieć kilka dni, Tak. żeby pójść na próbę i uczyć innych. No właśnie. Ale kiedy pan po raz pierwszy poczuł, że pana powołanie jednak jest to tworzyć poezję? Przede wszystkim. Może była... Ja wiem, jak to określić, po prostu było to coś we mnie. Poczułem potrzebę taką, samo od siebie się wzięło. Rodzice oprócz tego, że mama śpiewała, tato cudownie opowiadał, ciągle mi opowiadali o swoim domu. O domu, bo tam, gdzie mieszkaliśmy, to nie był dom, to było miejsce, w którym mieszkaliśmy. Dom został tu. Te tematy były na porządku dziennym. Sąsiedzi przychodzili, rozpowiadali. Także byłem tam gdzieś na Legnaniu, ale obraz miałem tej ojczyzny cały czas. Tak. A czy pisząc wiersze, pan cały czas myśli o Łękowynie, czy bywają też wiersze bardziej uniwersalne? Czy natomiast cały czas w tle jest ta Łękowyna, jest historia Łęków, jest historia rodzinna? To znaczy, są na pewno jakieś takie etapy. Pierwszy etap to był właśnie ten taki jeszcze, jak ja pierwsze wiersze to rymowane chwil, przed witrą Polacy, Polaka, że bujno wyrosły na łękińskiej kryjówce. Taki patos. Ale to wychodziło i z tej tęsknoty, i z tej miłości do ojczyzny. A później już te wiersze były inne, takie jak pani zna. Oczywiście najwięcej było Łękowyny. Było. Ale z czasem pojawiały się wiersze zupełnie inne. Tak powiem, nie znam swoich wierszy, nie pamiętam, ale taki króciutki jeden pamiętam już tu Krynicę. Daję krynickim kolszardom to po 50 groszy, to po 2 złote. Nie dlatego wcale, bym miał na tyle, ale bym mieć na potem. A to też ciekawe jest, wiecie, czy dlaczego jest taki pseudonim Murianka? Kiedy pan wybrał ten pseudonim? To na pana mówi właśnie Petru Murianka. Napisałem wiersz, bajkę, Murianczysko. To jest mrowisko. Mróweczki w lesie budują swój dom, swoje mrowisko. Mówiło się, że wśród mrówki mają swoich inżynierów. To składaj tą belkę w ich pojęciu tak, w ten sposób. Ale przyszła dzika świnia, dzik i ryjem rozwalił im mrowisko i porozrzucał po całym lesie, po całym świecie. A za chwilę mróweczki znów się zbierają i hej,
Lubeczko. Jak trudno, jak się nie tak pod ręką. Trzeba mieć akurat pod ręką. Nie pamiętam. Zwołują się znów te mrówki i znów budują. No i taka nasza dola. Że jakoś że znów staramy się budować to Murianczysko-Mrowisko. I od tego Murianczyska wziął się pseudonim. Murianczysko. Murianka z Murianoczką, Doryśką, Sterzeczką, serед swojego świta dychniaють życia. Pomóż, сестричко, pomóż, bratczyku, sama nie dwigну to tu ichu. O tu na горбочку, o tu при ялиці збудуємо хишку. Спокійно, тихічко, будемо сой жити от червів, хробаків, рідний ліс хоронити. Двигайся, хишко, міряй інженерів, żebyся не сховзло, Murianczysko. Болад м'ярнучки, болад ножки, чи веде ходив на шпітам ту сосну. Za to serce moje od radości mrije, bo już na werszeczku wimczyk zelenieje. Spoczywaj, sestryczko, spoczywaj, bratczyku, lisa szumny se son, pora odpoczynku. Chru, chru, dyka słynia, chru, chru, idę z ryłą, ci u mordu aż po ucha szturyła. Ratyciami mołotyła, ikłach z lisno tyrmosyła, ciłym lisom, ciłym świtom obnosyła. Hej, hej, sestryczku, hoj, hoj, bratczyku, sama nie dwignu to tu ichu. A tu na горбочку, a tu przy jalicy zbudujemy chyszku. Nie bierzcie mnie za nacjonalistę, ale chciałem mieć, jeśli już mieć pseudonim taki, żeby był Łąkowski, żeby nawet imię brzmiało po łąkowsku i się przyjęło jak naturalne Petro Murianka. Pan pisze od zawsze najpierw po łemkowsku, a potem po polsku i tłumaczy się. Czy w jaki sposób pan pisze? Zatem po łąkowsku, zawsze po łąkowsku. Olena mówiła, że jeśli nawet piszę po polsku, to myślę po łąkowsku. Także zawsze. I w tym się najlepiej czuję. A czasami pan czuje potrzebę tłumaczenia samego siebie na polski, czy pisania na polski bezpośrednio? I kiedy to są takie okazje? Bywało. Jakoś tak z przypadku czasami. Oczywiście nie ma człowieka, żeby się nie zakochał. Wszyscy kochaliśmy nie raz i nie dwa. Bywało, odchodziło komu i był taki okres, że nie wiem, ona była przy nią, dlaczego pisałam po polsku kilka liryków. Miłosnych napisałem po polsku. I zdarzało się w publicystyce, w wierszach, że no trzeba było napisać po polsku. Bo też zastanawiam się, czy czasami pan pragnął coś przekazać bezpośrednio polskim czytelnikom, z uwagi też na relacje z Polakami, które się rozgrywały w tamtych czasach i na Czurzynie, a potem po powrocie. Właśnie nie wiem, czy czasami pan pragnął coś bezpośrednio powiedzieć tak jakby Polakom. Oczywiście. Dlatego zadedykowałem swoją prozę, a Wisła dalej płynie, sąsiadom, Polakom z wiarą, że zechcą przeczytać
I zastanawiam się właśnie jeszcze, czy w pana twórczości literackiej uważa pan, że rozpoznawalna jest pana duchowość, również taka cerkiewna? Czy są wiersze utrzymywane bardziej w takim modlitewnym tonie? Czy jest obecna modlitwa w pana twórczości? Czy to jest zupełnie inne rytmy, inna sfera? Powiem Czy tak, uczyć? z natury wziąłem od taty i tak mówiłem, tata miał taką zbójnicką krew. Mamusia była rozmodlona. Ja byłem w seminarium, ale jakieś przesadnie rozmodlony nigdy nie byłem. Byłem takim zwykłym chrześcijaninem. Kochałem cerkiew poprzez to, że mój dziadek i mój ojciec i moja mama kochała cerkiew, szanowała cerkiew, wiedziała, że ona z nas uchroniła. Więc to miałem świadomości i szanowałem, ceniłem cerkiew. Ale w tym względzie nie ma jakichś takich moich, żeby nazwać to wiersz, modlitwa. Chociaż niektóre bywają. Łemkowski Święty, Łemkowski Są takie wrażenie właśnie. Ale tutaj, kiedy mówimy o cerkwi, to mówimy o cerkwi której, bo na Łękowynie są obecne i cerkwie prawosławne, i grekokatolickie. I zastanawiam mnie też, czy ta obecność właśnie równoczesna tych dwóch cerkwi i tych dwóch wyznań w jakiś sposób dzieli Łemków dzisiaj. Jak to wygląda i która to cerkiew jest cerkwią łękowską tak naprawdę? Według pana odczucia oczywiście, według pana Powiem tak, doświadczenia. dzisiaj już trochę mniej dzieli. Był okres środka XX wieku, środkowych dziesięcioleci XX wieku, kiedy dzieliła bardzo. A przed tym, dajmy na to do lat 20. XX wieku, nie dzieliła w ogóle. Formalnie byliśmy grekokatolikami, formalnie, a w duszy byliśmy prawosławnymi. Zawsze. Mimo że narzucono nam Unię, wprowadzono na siłę, pozostawaliśmy w duchu zawsze prawosławnymi. Były tego przykłady. Mieliśmy takiego wspaniałego proboszcza, który był u nas w stan rodzinnej wsi 43 lata. Długo. Nie awansował, choć był znany na całej Łukowszczyźnie, dlatego że był bardzo przywiązany do dawności. A myśmy należeli do biskupstwa, do eparchii, do diecezji przemyskiej. Tam już z czasem byli Ukraińcy. Byliśmy podlegli pod tą eparchię, diecezję. Ale byliśmy właśnie ciągle autonomiczni w duchu. Nie zmienialiśmy nic, kiedy na przykład jakieś wprowadzano nowe obyczaje, czy nowe święta. Tak, kiedyś u nas Bożego Ciała nie było, a kiedy później w końcu XIX wieku wprowadzono to święto i u nas się inaczej nazywało Święto Eucharystii. U nas się nie przyjęło. Proboszcz nie przyjął i ludzie nie przyjęli. Także nasi wielcy, dajmy na to, Aleksander Pawłowicz, urodzony w 1819, zmarł równo w 1900, grekokatolicki ksiądz, wszyscy byli wtedy po Unii już grekokatolicy. Grekokatolicki ksiądz pisał
nowy chod dnes zaczynajemy wsi prawosławne. Ale trzeba było się deklarować wyraźnie. Nie wystarczy na przykład od pewnego momentu zaczynać chodzić do cerkwi prawosławnej. Znaczy, jak to jest? Trzeba było ją wybudować, bo ta, którą kochali, którą też zbudowali, którą ubogacali, jeśli przeszli oficjalnie do prawosławia, powrócili, ona była według prawa własnością Kościoła grecko-katolickiego. Trzeba było budować nową cerkiew. Także kosztem wygodniej było zostać, a tu trzeba było znów budować. I to po wojnie, gdzie wszystko było zniszczone, że najpierw swój dom trzeba było budować, a budowano cerkiew. Chciałabym zapytać jeszcze, jaki jest stosunek Łemków do religii właśnie? Czy ta religia wchodzi do domu? Czy Łem to codziennie właśnie czuje i żyje tak jakby w duchu religijnym, typowo, tradycyjnie? Powiem tak, jak naprawdę jest. Teraz od tych 2-3 lat przychodzą do nas Ukraińcy, emigranci do cerkwi. I najczęściej z tej wschodniej Ukrainy. Oczywiście oni się szeroko żegnają z rozmachem, tak jak wiatrak Cervantesa z tego wychodzi. Łomkowie są w tym względzie skromni. I idą, na przykład nie było tradycji u nas takiej, że są jakieś te anałejczyki, na których są ikony z przodu cerkwi i idą, całują, klękają, żegnają się szeroko, cały czas się żegnają. Łomkowie są w tym względzie oszczędniejsi, skromniejsi bym powiedział, skromniejsi. Z tym, że na przykład jak przychodzą do cerkwi, to są od początku do końca. A jak zachowuje się młodzież właśnie teraz w stosunku do religii? Jest kontynuowanie także tej tradycji cerkiewnej, właśnie religijnej. Czy młodzi już mają taką tendencję, że odchodzą od cerkwi? Bo jesteśmy w Polsce, wiadomo, asymilacja. Jak to Laicyzacja, asymilacja, laicyzacja w Polsce postępuje. U nas znacznie wolniej. Mamy młodzież wspaniałą. Mi nieraz łezka płynie, jak patrzę na tą młodzież. Określano, że po 20 latach nas nie będzie, jak nas wysiedzą, że będzie po nas, że się zasymilujemy, spolonizujemy. Minęło 77, ja mam 2 kosy dzisiaj. Oczywiście, że tam, gdzie nie było absolutnych warunków, gdzie tak my skupialiśmy się, rozrzucono skupialiśmy się i tam, gdzieśmy się zachowali, to jest ciągle jeszcze dobrze. Ale dużo nas się zgubiło, bo nie wszędzie się udało tak żyć i dużo się asymilowało, ale ci, którzy zostali, są naprawdę tym ziarnem przecudownym. I do cerkwi chodzą również. I chodzą tak, jak ja mówię, jak pani o tą religijność pytała. Że nie są przesadni, ale wierni. Tak. A pytanie jest, i ja choćby na przykładzie swojej parafii, przecież ja 42 lata tu prowadzę chór w Krynicy. Oczywiście, że starsi chórzyści już odeszli, ale ja nie mówiłem tego, że
już dorosłaś, ty już przeszedłeś mutację, to już ty chłopak też może śpiewać. Nigdy nie mówiłem tego, ale sami chcieli śpiewać, kiedy już na tyle dziewczyna miała te do 13-14 lat, chcieli śpiewać w chórze. Właściwie jest młody chór. Dwie, trzy osoby, dwie osoby tylko z dawnego chóru są, które zaczynały. A to są młodzi ludzie. Teraz inna sprawa, że jest problem. Do 89 roku członkowie przychodzili. Po dwie, po trzy rodziny, po jednej wracali. Ciągle wracali z tego wygnania. Przyszedł 89 rok. Curyk z powrotem. Nie ma w Krynicy pracy. Oni wykształceni wszyscy. Tam mieli posady. Żyć trzeba. I wszystka nasza młodzież poszła albo na ten zachód, do Krakowa, do Wrocławia, do Poznania, do Szczecina, albo na daleki zachód. A w ostatnich latach sytuacja odwraca się właśnie i znów są powroty, można powiedzieć. To znaczy dosyć trudno o to, bo jak już gdzieś tam pan inżynier i pan doktor założył sobie rodzinę, wybudował dom we Wrocławiu, czy pod Wrocławiem, to już z tym, że o ile dawniej o to było trudno, to teraz siada auto i jedzie na Łękołynę. Tak, choćby na chwilę. A wracając jeszcze do pracy z młodzieżą, to także pan uczył język łękowski i także napisał, przygotowywał materiały dydaktyczne dla nauki języka łękowskiego. Kiedy pan zaczął to robić? Robiłem to od zawsze. Robiłem to od zawsze. Dla dzieci wcześniej się zaczęło. Jeszcze jak do seminarium chodziłem, to nasz dom, tak głupo nazwano, klub pod Jeleniem. Nie powiadało tego. Młodzi przychodzili do naszego domu. Brat już tam na ziemiach zachodnich założył chór łękowski, a później, gdy go ukradziono do gór, to zostałem jeszcze ja na kilka lat. Jak przyjeżdżałem na wakacje z seminarium, a później 2-3 lata jeszcze byłem tam na ziemiach zachodnich, tam gdzie mieszkaliśmy. To przychodzili do nas młodzi do domu i czytaliśmy. Owszem, Jabola piliśmy po trochę, bo byliśmy młodzi. Patykiem pisane było takie, wy nie pamiętacie. Pan może pamięta. Wino, takie tanie wino. Jabłco albo jabol. Ale tak dla wesołości. Ale przy tym śpiewało się, czytało się. I to były takie pierwsze. A później już świadomie uczyłem, jak w Sanoku byłem te 5 lat, ale tam byli Ukraińcy. I te dzieci ukraińskie uczyłem historii Ukrainy na lekcjach religii. Tak lubiłem robić. Żeby dziecko wiedziało, skąd pochodzi, uczyłem ich też języka, na ile to możliwe było. Dzieci ukraińskie, chociaż w domu nigdy nie było takiej atmosfery, bo mieliśmy zatargi z Ukraińcami zawsze, od dawna, od końca XIX wieku. Ale wiedziałem, dziecko, do duszy dziecka nie można w butach wchodzić. I dziecko trzeba szanować. I uczyłem ich ukraińskiego. A tym bardziej jak przyszedłem tu, to na lekcjach religii od razu uczyłem też łękowskiego. Łękowskich bukw i literatury i tak. Kradłem. Nie wiem, czy przełożeni,
Na pewno wiedzieli księża przełożeni proboszczowie. No nie miałem jakichś problemów z tym, że kradnę czas na religię dla uczenia języka łękowskiego, historii. A później, kiedy się to już zaczęło, to znaczy było dozwolone po 1989 roku, no oczywiście, że zaczęliśmy uczyć już w szkole. Staraliśmy się uczyć w szkole. U mnie pierwsza zaczęła uczyć pani Mirosława Chomiak w Uściu Gorlickim w 90. Uściu Ruskim to się dawno nazywało. W 91. Mi się udało w 92 zacząć w Krynicy uczyć w szkole oficjalnej. Rakowicz. Kiedyś Jacek Kuroń był, pani może nie wie, kto to był Jacek Kuroń. Tak, był na mojej lekcji z komisją do mniejszości narodowych. Ale piękne zdjęcie z kolei. I wtedy podstawowe te materiały, ten elementarz, Tak, który tak. poznałam. Pani mówi, że podoba się pani, dziękuję ci. Ten elementarz Antkowi się podobał. Ale ja ten elementarz robiłem razem z dziećmi. Przynosiłem czytankę materiału. Jak widziałem, że nie bardzo im to tak aż się podoba, to chciałem to poprawić, ale poszukać czegoś innego. Także myśmy go napisali razem z dziećmi. No jest wspaniałe, jak wcześniej właśnie rozmawialiśmy, to w tym elementarzu jest cały duch dzieciństwa i jest on de facto uniwersalny. Jak uczymy się właśnie języka łękowskiego na jego podstawie, to też wspominamy praktycznie własny świat dzieciństwa. To jest niesamowite doświadczenie. To jest podwójne doświadczenie właśnie dla dorosłego, który uczy się na podstawie fana elementarza. To jest powrót do przeszłości, a równocześnie właśnie postępowanie z nauką. Więc to jest wspaniały materiał i mam nadzieję, że zostanie ponownie wydrukowany, szczerze. No to są takie zamiary. Nie wiem, czy pani zwróciła uwagę, że łękowski jest, jeśli chodzi o wymowę, bardzo łatwym językiem. Ja porównam taką czytaneczkę na początku na przykład. Idą dzieci do dziadka. I to dzim dzida. Dzido doma. Dzity idą do dzida. Dzido dadut medu. Powiedzmy teraz po polsku. To dom dziadka. Idziemy do dziadka. Dziadek jest w domu. Porównajcie sobie, jak dziecku małemu powiedzieć idziemy do dziadka, a idziemy do dzida. Chciałabym zapytać, jakie są 5 najważniejszych miejsc dla Pana? Na całym świecie. Może być Łękowina, może być nawet nie tylko Łękowina, ale te miejsca, które są dla Pana bardzo ważne, rzeczowo, które były kiedyś ważne i zostały właśnie tak w pamięci historii całego życia. Czy Pan kojarzy po prostu z kulturą łękowską, z wiarą łękowską? To znaczy, że Łękowina jest na Łękowynie i poza Łękowyną świata nie ma. Ale oczywiście były, no cóż bym ja powiedział, to co ewentualnie jakoś miło wspominam. Miło wspominam, że jak byłem na 3-miesięcznym takim, nazwać to stypendium u profesora Magociego w Kanadzie. Miał wspaniałą bibliotekę. U nas jeszcze takich możliwości nie było, ale tam były zdigitalizowane cała sztac bibliotek Wiedeń i było bardzo dużo materiałów. Brało się materiał i to takie ustrojstwo było, że czytałem elektronicznie, a później cyk, nacisnąłem se paluszkiem i kartka mi wyskakiwała to, co chciałem. To jak wracałem z Kanady, to miałem 2 torby takie po 30 kilo
I patrzyli, no nie na wariata. Człowiek z Kanady przyjeżdża, to wiezie na jakieś upominki. Ja z 2 torbami papieru. No tak. Dobrze. Francję dobrze wspominam, to co pani widziała na tych dniach literatury europejskiej. Tak, byłam tam fajnie, takie były namioty z różnych regionów i był też namiot łemkowski i śpiewałem tam swoją poezję. A oprócz Krynicy, natomiast tutaj na Łękowinie jakieś inne miejsce dla pana bardzo znaczące. Nawet No, ta rodzinna wieś jest taka nasz Góra Olimp na tej książce, jak tam wyjdziemy, pokażemy wam taka nasza święta góra. I właśnie ta miejscowość, ja przez 8 lat dojeżdżałem do Gorlic, 50 kilometrów. Tam uczyłem religii i Bociku Kruskiego. To w tamtą stronę, jak jechałem w tamtą stronę, to siadałem po lewej stronie w autobusie, żeby widzieć tą górę. Jak wracałem, siadałem po prawej stronie w autobusie, jak było miejsce. Było przeważnie, żeby widzieć tą górę. To jest we mnie tak jak miłość, tak jakśmy dawnośmy za młodości kochani. Takie aż boli. I tamte miłości wszystkie odeszły, Tak. a ta nie odeszła. To zostało. A czy rodzice zabrali ze sobą na Czurzynę zdjęcia z Łękowiny? Mieli coś, co mogli panu pokazać właśnie, kiedy był dzieckiem, tak wizualnie? I czy natomiast pan tylko wyobrażał sobie Łękowinę przez wiele lat na podstawie właśnie opisów rodziców i pan nagle tutaj wrócił, przyjechał i odnalazł ten obraz. Jak to było? Czy zdjęć nie było? Zaskoczenie, kiedy Nie było. przyjechał tutaj na Łękowinę po raz pierwszy. Zdjęć nie było, ale rodzice mi, szczególnie ojciec mi malował to wszystko. On bardzo pięknie opowiadał i ja to narysowałem w tym klasie. A tak się zdarzyło, że uczył mnie Łęko. Łącznie do 4 klasy chodziłem do drugiej miejscowości, bo nasza była malutka, nie było szkoły. A później nasi zorganizowali szkołę. To znaczy powiedzieć by, tak bym powiedział, tak troszkę żartobliwie, że strona polska wsi, było nas pół na pół, zorganizowała szkołę, a myśmy zorganizowali nauczyciela. Było tylko. Ja tak mi tato się opowiadam, tu góra, tu tak, tu miejscowość, tak jakby taki rzut na mapę. Są takie mapy tak jakby ilustrowane. Było podpisane, a Stesia był z Brunna, myśmy z Bielsareły, a ten myśmy go nazywali Stesio Krek, bo on tak robił, tak patrzył. Takie nie na... Ale mu wyskoczył. To takie malowanie, takie zdjęć nie miałem. Obrazek jeden, fotografię właściwie. Mamusia miała 10 lat, gdy zginął ojciec Maksym Sądowiec, później kanonizowany, jest dla nas świętym. Rozstrzelany przez Austriaków w 1914 roku. I od razu był uważany za świętego. Jego fotografię trzymano obok obrazów świętych. O czym zapomnieli, ale u nas ta fotografia obok obrazów również na wygnaniu obrazów się znalazła i była.
A pan wspomina ten pierwszy raz, że kładł swoje stopy tutaj na Łękowinie, że dotarł na Łękowinę. Z kim pan był? Bo, nie wiem, czy Z bratem. Z bratem pomogliśmy zebrać siano i do żniw było jeszcze 2 tygodnie i puścili nas rodzice w góry. To był 1964 rok. Ja miałem 17 lat, a brat 24. No było, mówię, teraz jechać, a wtedy było jechać, to wielka różnica. Już w tym, to niepotrzebne, ale wszystko jedno tak, żeby widzieć klimat. Jest takie miasteczko Grybów, jakby już Grybowa to jest przez góry 7 kilometrów do naszej rodzinnej miejscowości. Tam wysiedliśmy z pociągu, poszliśmy coś zjeść, a myśmy rozmawiali zawsze po swojemu. Kurde, jak nas Goralicki obstąpili, ledwo żeśmy się wymotali gdzieś chyłkiem tak, ale dobrze nas przestarzyli. I później jak w rodzinnej miejscowości byliśmy, tak, trzeba było się zachowywać tak spokojnie. To mało tego, to 64 rok. Jak tą księgę Biłcarewej, o której pani, zwróciłam pani na nią uwagę, księgę życia z Piotrem Basałygą, takim wspaniałym fotografem, cały czas współpracuje ze mną i w czasopiśmie naszym. Tam mieliśmy wiele sesji w tej miejscowości. To raz nas chłop z koszką gonił. Raz z baba z motyką. No ale teraz to już myśmy się nie bali, śmialiśmy się z tego. Po prostu śmialiśmy, ale wtedy w 64 roku, zupełnie inny klimat. Byliśmy tam na miejscu, gdzie brat się urodził. On pamiętał jeszcze, bo miał 7,5 roku. Mieliśmy jeszcze, między nami był jeszcze jeden braciszek, ale zmarł na 3 miesiące. Szkoda mi bardzo, bo na pewno był taki sam skurczybyk jak i. To pewno. Dziękuję kraśnie. Ja dziękuję. Pamięci rodziców moich, Aleksandry i Teodora Trochanowskich, którzy dali mnie życie i nauczyli bezmiernie kochać Biłcarewę. Pamięci sąsiadów, Szmielian, tam gdzie mieszkaliśmy na Graj, z którymi mi było dobrze i mądrze w dzieciństwie. Pamięci wszystkich Biłcarewian, którzy pomarli i spoczywają w ziemi ojczystej, w siwych piaskach Dolnego Śląska, na bezkraich stepach Ukrainy, w dalekich ziemiach Ameryki, Kanady i Argentyny. Na dobre słowo wszystkich, którzy żyją rozrzuceni po całym Bożym świecie i wiernie noszą w sercu Biłcarewę. Dla nauki wszystkim, którzy z rodu naszego się urodzą, którzy z rodu naszego przyjdą, żeby nigdy nie zapomnieli gniazda przodków, żeby po wiek wieków mieli go w zasławie zniość.